cabirangira agiye kwemera wa Matonge. Matonge ndibaza urahazi warahabonye. Ayo makuru niyo canke si? Bon, ayo makuru je novuga yuko atariyo kuko uko vyari bimeze nuko Sat akimara kuronka deal yo muri Europe hari abantu benshi bamurondeye bashaka yuko akora ibiteramo amaze gushika mu Bubiligi, ariko Sat arababwira ati jewe iki giteramo cyo mu Bubiligi ndakizi haheza amezi 5 imbere, kuko twatangiye guposta twese ko tuzoja Belgique hari haheza amezi 5, hari hasigaye amezi 5 ngo show ibe. Aravuga ati just noza umunsi namaze gushika Belgique amubwire nkore promotion y'indwi kugira ngo show kunezereza abantu. Hari abantu bataza kuza kuko usanga ubuzi ari bwinshi. Nimba umuntu ashaka kunzana nta kibazo, reka nsubire Bujumbura asubire kanda ndihire dufata umwanya wa promotion nimba ari amezi 2 canke 3 ngaruke abantu baramaze kunkumbura. Apana yuko marindwi iyindi ndwi ngombe ndi hano iyindi ndwi mbe ndi ngaha abantu bazondambigo. Nibaza yuko nico kintu cabaye kuri Sat. Hama ikindi kintu naco nuko nasanze abantu benshi bategura ibiteramo baraprofita, arumva yuko hari umu artiste aje hanze niyo murondera kiri mu Burundi kubera yo muzimba, reka murondere yamaze gushika mu Iburaya kugira ngo ashobore kumuronka kuri make. Muri ico gihe rero iri umu artiste professionnel, iri umu artiste uzi ivyo urimwo akenshi ni wigera uvyemera. Bon, je no guha karero ka hafi. Jewe nashitse Belgique ufise zine, uravyumva, ariko sinzi ko munyumva. Abitwa kumva ndakumva. Yes, ariko nkimara gusa gushika Belgique naronse amasho y'utubare arenga 10, uravyumva, gushikaho negera umuntu yanzanye ndamubwira ati hari amasho naronse arenga kuri 10 ariko mu tubare, kandi ayo masho nategerezwa kuyakora imbere yuko dukora igitaramo. Arambwira ati Amipe, hamwe ukora ayo masho jewe ubwanje ubuniciye akazi kanje. Impamvu nakuzanye ngaha ni kubera unkorera akazi kanje, reka show yacu ihere hama tuzokwiga ivyo bindi mu nyuma evenement yamaze guhera. Nk'umuntu yanzanye naramutahuye, ari muri business ashaka kunguka, sinari kuca ngenda ngo mfate ivyo biraka bindi, kandi nzi neza yuko ari umuntu yanzanye, nzi neza yuko ari akazi kangu Bujumbura nje gukora. Utegeza kubanza guheza akazi hama ibindi bikaza mu nyuma. Nibaza yuko ngerageje kwishura Sabi yabaye professionnel cyane kandi byaranamufashije gose, kuko yanse yuko abantu bamuprofite yamaze gushika mu kibanza, abasaba ahubwo yuko yogaruka mu gihugu bakamurira yandi matike bakamuha n'umwanya wa promotion kugira ngo ashobore kwitegura neza wako kazi abaje gukora. OK, en fait kugira ngo bishobore kuba byoba clair, wewe urumumenyesha urumenyesha makuru uri mu MC byose. Bisigura ni ikiraka cyose woronka ni cubo MC. Sat B ni umuririmbyi, ikiraka cyose yoronka ni cubo uririmbyi. So muri yo ka rero wewe ntiyaragiye nk'umuririmbyi aho hantu. Yaragiye nk'umuririmbyi ariko ntiyaragiye nk'umuririmbyi agiye kuririmba, urumva. Yari juste kwicara gusa kunywa n'abagenzi, peut-être abaya gengi yo bayazanye yongere asubira inyuma mu nyuma. Aracanka ico kiraka kuko urumva uwo muntu juste abakeneye gusa yo besoin, ntazoza ngo usubire Burundi ngo akurihira iyindi ndege juste kwicara gusa mu kabari. Urumva iyo ni consommation iri très inutile, urumva. So rero ivyo yaravyanse acaza kwemera mu nyuma kwanka ni nta na kimwe, acaza kwemera ikiraka ca Matonge ndibaza kuhaza monami nka superstar
twemera tuze matongi ego akanoti on sait jamais on sait pas urumva ariko na view na ntuzenga na ni ifoto y'umuririmbyi niyo ituma ashobora kuba nubwo tuba yahembwe ifoto y'ahantu hasa neza umuririmbyi ari ahantu hasa neza irashobora kuba yo muha icubahiro gusumba ifoto y'ahantu nyene nka matonge mukutanya hajya handi baza ko hazi ko uhora uhabona bon wahabonye plutôt urumva munyuma acaza kwemera ico kiraka ca matonge byarangiye byagenze gute kugira ngo ashobore kwanka hajya kugira ngo ashobore kuja hajya ni kibazo c'amafaranga cabaye canke naho kuko urumva tuvuze ngo ni yashize mu professionalisme kuko urumva nta muntu yoza kumutumira ngo avuga ati bro simbino ukora ukuntu then facture umpe facture yawe cyo nibaza ko ari bibiri très normal gusomba kuja kuririmba jewe ico no kubwira icambere ngiye kuvuga no majambo atatu Barundi bamaze kuronka amahirwe yo kuja hanze y'igihugu Sabine umwe mu ba artiste yasinye contrat nziza cyane contrat imukingira kandi contrat imufitiye akamaro kanini Sabine yaramaze imyaka irenga kuri 15 canke 20 ariko arakora ariko ataraje Buraya yaramaze kuronka ama opportunité menshi amubwira yuko ashobora kuzokora ivyo biterami Buraya ariko impamvu ataza nuko yabona yuko agaciro kiwe ni koba nta gaciro bizomugirira niyaza gukora ibiteramo ataritegura neza nibaza yuko abaje muri concert ya Sabine barabibonye Blue Bruxelles byari bigoye yuko abandi bantu bayuzuza ariko Sati yarayujuje kandi ku giciro kiri hejuru cyane hama ikindi kintu naco novuga nuko abantu bategerezwa gutahura yuko turi muri monde ya business ubu buzima twebwe tubayemwo tugaburirwa n'ibi bintu dukora tubeshejweho n'ibi bintu dukora nta kindi kintu dukora kirenze ivyo dukora ivyo tubayemwo bisigura yuko Sat nimba nushobora kumubwira ngo kubera ahantu ari muri par exemple kandi agwakarorero ngo kubera ari muri arena inguririmbe ku buntu mu gihe dufate kuri Gera Plaza bashobora kumuha imiliyoni 10 canke 20 hama agende kuri arena kubera aza guprofita ifoto areke Gera Plaza hashobora kumuha imiliyoni 10 nibaza yuko dushizemwo ubwenge gatoyi ntuza kugenda ahantu kubera ngo ifoto yaho ari nziza uzagenda ahantu kubera baguhaye amahera akwiye kandi nako gaciro kawe bashoboye ukaguha uravyumva nibaza yuko ico ni kintu abantu bategerezwa gutahura kandi bagaha agaciro kanini jewe nico novuga nurabe ngo kubera ari inverse jewe nashima reka nshanda naguha akarorero jege nshika Belgique nashikiye inverse uravyumva ariko ni wocumbwira ngo ngume inverse kubera hari ifoto nziza hama ndeke kuja dufate sengido kubera ngo ata foto nziza nshobora kuronka ni ibintu abantu bakwiye gutahura turiko turondera iki mu buzima twifuza gushika kuki mbega ibi bintu dukora uno munsi turifuza yuko ejo bizotubeshaho turifuza yuko ejo abana bacu bazobaho ubuzima twebwe twifuza muri ico gihe rero bitahuye ucutahura neza yuko hariho ibintu kuye guha agaciro